Bonjour, alors après cette visite extraordinaire des pygmées Bagheli sur la rivière effectivement de la Lobé, on a poursuivi jusque l'embouchure effectivement de la Lobé sur l'océan Atlantique qui forme une chute magnifique, une chute impressionnante même, ce sont les chutes de la Lobé. Je vous laisse découvrir ça en images. Nous traversons le restaurant qui fait face au site, les tables encore vides promettant un déjeuner bien mérité, et débouchons sur une anse de sable fin d'une beauté sereine. Sous le soleil écrasant, la plage dorée s'étend en courbe douce, bordée de parasols de paille et de pirogues tirées sur le sable. À notre gauche, les premières détonations liquides se font entendre et déjà, on aperçoit entre deux bouquets d'arbres le début du rideau d'eau. L'émotion monte à mesure que nous approchons. La Lobé se divise en plusieurs bras qui dévalent en cascade une large falaise de roches sombres. Le plus grand segment s'étend sur la droite. L'eau, lourde de limon, se brise dans un fracas sourd avant de se mêler aux vagues tumultueuses du golfe de Guinée. Le spectacle est unique. La frontière entre l'eau douce et l'eau salée n'est pas qu'un fait géographique. C'est une rencontre de forces, une danse d'éléments. L'odeur, mêlée de vase, de sel, de bois humide, flotte dans l'air. Des embruns nous fouettent le visage. Les gouttelettes tièdes s'évaporent presque aussitôt sur notre cou. Nous grimpons quelques rochers pour observer de plus près la puissance du courant. L'eau rugit, bondit, écume, creuse et polit les roches qui lui barrent la route. Nous restons là un moment hypnotisés avant de monter dans une pirogue à moteur conduite par Albert et un pêcheur local. Le moteur gronde, la coque fend l'eau brune et nous glissons au plus près des chutes. Là, tout devient sonore, humide, vibrant. Les chutes nous dominent, massives et vivantes. L'eau tombe en rideaux denses, en nappes brillantes, parfois interrompues par des rochers saillants. Nous sommes éclaboussés de tous côtés, comme purifiés par la force du lieu. Be not afraid. For those who believe, I will save. And if you're thirsty, I will quench you with my love. And if you're hungry, I will feed you with my word. And all I ask of you is that you love as I do. And if you lose your way, I lead you to my love. From a sinful life, I'll cleanse you in my love. For creation is a weakness of my love. I know that you should know it's time for the word to. The only love that can release is. So won't you try that love. I know that without him there'd be no tomorrow. Who lives broken hearts and from sorrow. So won't you try that love. I know that you should know it's time for the word to. The only love
Après cette immersion, nous accostons de l'autre côté de la rivière, sur la plage de la Lobé. L'endroit est magnifique, sauvage et accueillant à la fois. Le sable y est fin, chaud sous les pieds, formant un large croissant entre la mer d'un côté et les eaux calmes du fleuve de l'autre. Quelques paillotes en bois abritent déjà des braises, prêtes à recevoir poissons frais et crustacés. Autour, des habitations en bois peintes de couleurs vives apparaissent entre les feuillages. Le contraste entre la brutalité de la chute d'eau et la douceur de cette plage, entre la violence du fleuve et la quiétude de ce village nous frappe. Il y a là une harmonie inattendue, un équilibre entre puissance et tranquillité. Après avoir profité de cet instant de calme et échangé quelques mots avec les habitants, nous regagnons la pirogue, encore mouillée, encore éblouie, pour rejoindre la rive opposée. En retrouvant la terrasse du restaurant avec sa vue imprenable sur la mer et ses promesses de crevettes grillées, nous savons déjà que ce moment restera gravé. Les chutes de la Lobé ne sont pas qu'un site touristique, elles sont un lieu de rencontre entre les éléments, l'homme et la nature.